Netum Inghi Nokhum Chingrum Amei pen Karbi Anglong pen mane anong si thangdong akangsai Inghipi ahem nangkahumri pijuilo jalo mane korte muti chetongpet si mane nangkahumri. Oh, to kalom. Pini itum Inghi Lekthe ke-ap Ronghi Nokhum Amei ahin pen Okereng hala Hambong Inghi arong sar, itum EM sar Ritesh Enghi aboha alongsi itum kachingvai padolo lapen ke hadak kachingvai padet amatsi dak methang hembang ajo chupumri ason itum Karbi Anglong along inut dunsepi pu alam pen methang akorte ahem labat laso adunsepi akangsai Inghipi pu ahem ta itum nangkahumri amatsi laso dak kevang pen dak toprong lapuson humri bosina pu kamatha pen. Bara sabta. Kardom. Kardom. Aphrangsi akero choro nangji pima pini arni itum Inghi Barithe Nokhum Amei along mate kangtem rapet akorte atum pen chingrumsi puthot pini Howraghat along itum arni mate lunsepi akangkai Inghipi ahem, kangsai Inghipi ahem itum puthot chingrum thulong lapen kachetong long apot ning arong thik lo. Nangli ahin pen pini puji do ma? Kopilo di? Ning arong na. Ning arong lo di. Korte. Ning arong lo. Ne ningje thekthelo. Lo ningje kan na. Ta, nang ahin pen. Oh, kardom. Itum Barithe Nokhum Chingri Amei pen itum Lekthe ke-ap Ronghi Inghi lahai atirim kachepame aphan, atimo kachepame aphan klardak pen itum Hambong Inghi arong, sar Ritesh Enghi ahemsi, a-president ahemsi itum chethan chimumlo. Lapen itum hem kachevang ahutsi la itum asopi chethengklong akangsai Inghi hem nangvur pen. Lasi dak Inghi Sing hem lo dak. Lasi ladak nangkevur pen. So se ning arong asonsi Bihu pusi nangkevurlo. Lapen ik ta nangvur thap pusi nangkehang ateng pen itum ta nangchetong, itum ta nangchetong. Lasi non ephrang la Inghi Lekthe, Ronghi ke-ap lahai isivet atimo kapechok pen itum ansose la Barithe aso atum khumen phelok kapedoji aphan lapu amei pen itum cheperai-et pen pini arni la lalo lasi ladak apor me nangkevurlo. Anchot lo. Kardom. Ta, dak ke ni hekansa te hem lo. Kardom. Oh, kardom, kardom, kardom. Ni lalo. Ta. Anke. Ta, kardom, chepi sinang ho. Thank you. Ning arongpik lo, pini. Nangli sak nangkedang pilok ma? Oh, sak mesen lo pini. Ante. Anta ningkan kimi akardom lo. Non KYF ta nanglebomlo, ningkan kimi ta nanglebomlo. Kadokave ta ning isi si dorapet nangpo. Lalo. Oi. Methang ke, jutang aphan ke, kadokave ta lalo chelang nangpo. Ta thek nangpo. Ai, ai. Accha, ni nangliphan isi arjulang, nangli West Karbi Anglong lo, Hamren rongsopi vang-iklong lo ma? Hamren an ke pale-iklong lelang. Oh, pale-iklong lelang di? Kalang, kalang. Oh, nangli vang ingtung ma, mate hadak West Karbi Anglong alam arjulong lo ma? West Karbi Anglong ke dam mulu he neli. Mate hadak Hamren an abang ke pale-iklong lelang. Pale-iklong lelang. Oh. Kalang. Hamren an kevang kangtung do ma? Kalang lo, of course, methang Karbi Anglong pulote nahok ta kedam kangtung ke dolo. Acha, acha. To, kero pi parpik lo. Kalang, kalang. Thank you. Oh, te, mesen lo. Oh. Te nangli ahin pen ta. Ningje jin lo di ta. Kam keklem chepidukpik jo la ni kansa ke. Inghap ta mo nangkangpudun, kadokave. Kong Er ke? Kong Er. Tung lang ta ha? To. Ya. Bang, neta la. Ni akangsai Inghipi hem vanglo pen ning arongpik lo. La apo ni Mojo Sing si bang nangduneng pu pen itum abang ta isupi akangsai do ma ave ma pu pen, ik Moja Sing ta do pu pensi nelitum ta nangdunlo, lasi non pini akangsai chetonglo, ning sampiklo, ningkan me kardom lo. To. Ta. Kardom, ko-an aning arong, pini dak Howraghat along. Jasemet dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon kehai Ritesh Enghi, alangli hemsi, pini Enghi Barithe aso lo, non Enghi pen ko Lekthe ke-ap. Lekthepi ke-ap, Ronghi, la kadokave isivet koson ma pu atomo kadokave kangthum alongsi, pini pin-an chingki chingvai longlo, laso kachingki chingvai petangsi puthot dak Akansai Enghipi pu ni lo, kardom ni ade. Kalang kardom, kardom. Ni chambok ya. Achok, alangli aphan nangchetong longlo. Kardom, ni chambok lagi. Chok, lasi Karbi Anglong angkang along ke Enghi atum aphan nongme kevan abangpi lo la, muso lo. Lasi alangliphan stan sose hirjume pilo ni. Thank you, thank you so much. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame puthot alangtum aphan kapachinithu lapen kachiningri lahenlo. La neli mulo, Akansai Enghipi aphan ansose nanglitum amei meeting along punon kelun kekan kadokave alangli ke interest piklo. Kekan ta thek-o, kelun ta thek-o, la nelitum ke, nelitum si chiru ra dang nanglo. Sitame, ahok alam apotsi nelitum ta chipindak inangkoklo, lasi laso alangliphan ansose kehang ponji lapen nanglitum along pini ako nangthan thuji abang ke alangli West Karbi Anglong kevang ulos ta Hamren rongsopi along abang kevang le pinang pusi, lasi neli ahin pen sitame pachetak ponpo, pachethang ponpo, alangliphan ra kapevangji aphan. Nangli vangtum ke ni di? Kalang, kalang. Choro parlo lasi. West Karbi Anglong na nine constituency angkang sitame alangliphan hang pon pulo tangte, alangli extra de skill, laso talent abang ke alangli along do, laso alangphan hanglo pulo tangte, theklongpo, arjulongpo, ining arong chipi longpo, lasi kiru paper piklo, lapen pini ladak nangkele longlok abang ke jasemet Hamren rongsopi ward number 1 along Rong Karbi pu. Ardi kethe hoi pili Rong Karbi pu. Lasi Rong Karbi along agaonbura malo, lake neli iklo, alangli pensi pini ladak nangli longlo. Lasi la korte atum anta, dak ne atum angse pini chetong longlo, lasi Enghi Barithe ta ansose achethe ding ponpo, keklem kedam kemang ansose chun ponpo, rok me ran me, laso ekai ansose me ponpo pusi pini arni laso Ni Kamsa ahem nangkahumri anparta Enghi Barithe laso ansose kapangtangji, la Nokhum amei kapangtang ponji, laso kachingki kachingvai pensi pini laso nangkahumri pen pini ning karong pen puthot tangdak ponlo. Kardom. Enghi Barithe amen pen ansose isupi Akansai Enghipi an ansose aphumen vlog pachethe pajuthu nang. Ansose pachethe. Kenang, sodo la ba. Ansose ase pame thu nang, ase palang thu nang. Dei, la nelitum ahirjume pilo, ini Akansai. Kethek asapso nangthan-ik tha ho. Kethek asap thangta avelang non nangkok ke. Avelang dei. Ante rat along nong kachethang klong ke kopipi apotlo la ho. Lake. Lake nanglitum si chinipo. Oh. Ya, nangkok ke. To alangli ta nangchethan the, nelitum ta kopulo apunu atum ta, chiklimar atum ta chini seta la rat atum si ladak inbox along comment pidunnon, like pidunnon, lapen share-iknon, lasi alangli hem si pini nanghumrilo. Alangli chipiduk pijo, jonsa kedang piloklo, lang keso, kadokave na dangpi pen nelitum aphan nangru thai ponpo jo. Lasi ahem ke lahenlo. Langdun-etlo, langmepiklo jo. Alangli kedo adim lo. Lake ni Akansai atum hem lo. Lang-ik tha. Non alangtum hem chikimbom ahem lo lake. Lasi kadokave arat atum aphan sitame labangso a-channel along nangkelangdun apot akero pi parpiklo lapen nangtum laso a-video share-ikpo, like pidunpo pusi neli neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo lapen akiru pi parpiklo nangli apor, nangtum apor kachipi pen labangso nangkelangdunpi apot kardom.